Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá goromor. Aziya 22 tarík Julai 2025. Yiántu dase añárar midiya báiye dase ekkán beci ferecanin hóbor ainniya, kessú fotó ar ekkán dase vidiyo. Toi nisottú ekkán leká asé. Yiánor mazé leikké de, ARNC, onora beggúne zano, zibá niki yián nuwa uggúa dase ettefak ettehad óiyoré Arkanor bútottu, Arkanor baáttu, kemottu, duniyar agagurattú mili zuliyoré, alliance goríyoré, zibá niki ARNC baindé. Íbar hóde notija yián niki, icára honnán, aziya dase Bangladec Rohingya refugee kemor mazé RSO-r duwá dase zimmadar gunda aiyóre, añárar mozulum duwá dase Rohingya youthoré guli mariyóre cóhid gorí félaiyé, ar duizonoré dase beci hótara gáil gorí félaiyé, endilla aró uggúa dase fúañti mariyóre gáil gorí zaiboiccóti aró ezzonoré dase loiyóre giyé goi, aguwá gorí félaiyé. Toi hoitó saádde ki, hóde ARNC duniyar aga matáttu Ruáingar matá matá ókkol, ektivist ókkol, beggúne loiyóre dase ARNC bañdíyoré, ettefak ettehádor sáte, alliancor sáte bañdíyoré, notija yián niki tuáñra aziya niyalai diyó de, en hoitó saádde eriya. Beci ferecanir hotá mor Ruáinga báiyain ókkol, onoráre yar age yó hoóilam. ARNA banaiyóre zero pointor mazé 4800 mozulum maa boinaindóre rasta boiçá gór sára banai félail, fura diyóre mari. Kessú mari félail, kessú gáil gorí félail, kessú ziyólot di félail, ar kessú baki accíl ín aij foijjonto gór sára ílla banai félail. ARNA banaiyóre. Ódode endilla ektivist ókkole banailde monot gorí didde. Endilla Bangladec Rohingya refugee kemor mazé haça haçi, mara mari, kuna kuni, aguwa goré hoto dhoilla perecani ókkol koume uçáil. Yiántu dase zetto thánda óiyoré koum aiccé, kem zetto cánti óiye, koume zetto nizor hókolla, nizor raitolla, nizor zobinolla fikir ókkol gorér, báfa sinda ókkol gorér, koum zetto ekká niyác félai faijje, maramari kunakuni zetto hom óiye, abar dase Yurufottú, endilla Bormát dase nicá biyari ókkol, Bangladecót táke de fatir namot tablet biyari ókkol, beggúne mili koum, fura koumottú bút gorór buli hoiyóre, ódode ítara zun manúic asé, ítarar loi mocuwara gorér de, ar honikkár loi no. En hoiyóre fura koumottú bút gorór buli hoi, abar dase 2025-or mazé, Julai mazé aiyóre dase ki diyé, ARNC buli hoiyóre, foila ARNA accíl de, A wá loi félai C wá di, abar dase nuwa báfe fati banaiyé buli hoi, beca beci miting ókkol mosóitot, modarasat, endilla bout zaga ba zagar mazé miting ókkol goilló. Onora deikkó, ín duibar gorí louthai hoóidde hotá. Te aziya ARNC banaiyóre mac zai no toré, háfta zai no toré. Ítarar mataháte ziín niki ítarar ettefakor mazé, ítarar búthor mazé, ítarar zimmadarir mazé goillé de endilla fatir manúic zibá niki RSO, Bangladecór mazé gañraiya dhahañitor faáti zibá Ruáingga koumor namor mazé boinné de asé, íbar dase duwá gundhaye aiyóre aziya dase honó hosúri sára honókkan kessú nogorédde endilla duwá Ruáinggar yútore guli mariyóre ódor mazé mari félaiyé, ar duizonoré dase gáil gorí félaiyé, ar ezzonoré dase zaibar cóti kidnap gorí loigiyé goi. Yián né ARNC-r notija? Onoráttu mora noforibó. Onorálla duniya yián honó abadul abad notáibo. Duniyai táibo, tuáñra notáiba de. Beggún zargói. Endilla dhahañit hoó, gunda hoó, sur hoó, bodmac hoó, zeto dóilla asé, beggún zargói. Onorár iín gorónor duara, onorá ziín niki gorí nofaribá, onoráttu ziín niki héçam nái, ziyán niki tuáñráttu hímmot nái Arkanot zaibollá, Ehón siríf mosala baki asé dé ki, holomot de habosor honó ham nái. Ehón zodi Ruáingar dhuáñre zodi tulíyore Arkanot zai faro, Mog bagire mari faro, Ruáingar zomin Ruáinga loi baade, Ruáingar hóko Ruáinga nize baze loibo de. Yá honó Bormar hókumote yó tuáñrare naingen sá, thairan sá dibo de noó. Mog bagi yó tuáñrare naingen sá, thairan sá dibo de noó. Ítara honó dec yían Arkan hóde yían Mog bagiró noó. Ún hodún dhaháit halotor uore ítarare Mondu Busidong diyóre giyé goi de. Yián thaimor mazé añára naingen sá, thairan sá hotá hoiyúm, thaim íba fúrai giyói, holom loi statement leikkúm, thaim íba fúrai giyé goi. Ehónor thaim, ehónor policy mozin, ehónor politician hísafe, ehónor politic mozin báfile, Arkan hóde yían añára Mog bagire mari loi baade, añárar right añára beggín nize baze banaiyúm de. Siyasot nobuzíleyó abar buzó goi, zane de únottú. Buijjó né? Eén thaimor mazé añáráttu dhuáñ loiyóre ham gorá foredde thaimor mazé ze manúiccún niki agreement goijjá Yurufor mazé, honó hátiyar ola faáti tulíyo nofaribá, ínot join ói nofaribá. Zodi óiyo de óite gile, e decor kanun mutafek manúic íba zintú aiccé, éçe foóñsai dibou. Eén hoiyóre éçe thip diyóre bon sain diyé. Éndilla hodún manúicoré tuáñra loiyóre ARNC banai únoré zimmadar banaiyó, galor fágattú de asé, fáçattú de asé, kúliyóre hoói nofaré de éilla hodún manúic zok de Arkanot zaibou, zimmadar ún. Galor fáçattú de asé, añára Mog bagire mariyúm, e hotágan edde hoói nofaré de éndilla hodún manúic. Hátiyaror nam dóri nofaré de manúic, faátir nam dóri nofaré de manúic. Aró de asé interview mazé aiyóre hoódde ki, añáráttu Mog bagir loiyóre mila foribó, Mog bagir loi hotá hoiyóre de asé añáráttu zomin luwa foribó, añárar right luwa foribó. Mog bagi dec yíanor de asé zimmadar niki, dec yíanor raza niki, dec yíanor hókumot niki? Córom no lage interview mazé hoódde, onor baf zibá niki accíl, íbar de asé samcagiri, íbar dhula buwá Moge goittó de. Tuáñr zibá baf accíl duniyaittú giyé goi. Bahádur hímmot ola zibá niki onor baf accíl, interview doódde íbar hoóidde. Tuáñr bafor samcagiri Moge goittó de. Tuáñr baforé Moge dhoraitó de. Aziya e Mogor de asé samcagiri goríyoré Ruáingga koumor hók magití goi. Yar age 20-50 community ye Yuruf, Amerikattú zaga ba zagattú joint statement lekí Mog bagittú hók maggila de monot asé né? Mog bagi de asé fundor mazé dholú mariyóre tuáñrar statementor mazé dholú tuli dil de monot asé né? Ó begairot ókkol, aijjó hoódde ki Mog bagir loi miliyúm boi. Galor fáçat tui yián hoói nofaros, añára tó politician hísafe, political work, mani international politics hísafe de asé, añára duniyair matahate lobby goijjúm, ziín buddí diya foré ín diyúm, siyasot ziín gorá foré ín añára goijjúm. Zibá Arkanor mazé fathi, hókkor fathi asó, Arkan Rohingya Salvation Army, tuáñra ham goró, añára tuáñrar fúañti sáñt así, galor fáçat tui yián tohón niyalai nofaribí kiyá? Tuáñra de asé Kiristanor mazé zaiyóre, Kiristanor decor mazé zaiyóre tuáñra ki goijjó? Bon sain goijjó goi, nationality loiyó duwa. Toi tuáñra Ruáingga koumoré nationality loi diba de niki? Ruáingga koumoré zomin loi diba de niki? Koumoré ar hotó boñt diba? Begairotor fuain ól. Begairotor fuain no, tuáñra begairot de. Ar tui yián hoilé begairotor fuain zodi hoiddé óite gile guná óibo. Yián añí Allar hañsé toba goijjum, kiyólla atikká galottú aigiyói de. Kiyólla tuáñrar baf ziín niki accíl, tuáñrar maa, tuáñrar hándan ziín niki guzori giyói de accíl, ín bicí kabel manúic accíl. Duniyaiye dhoraitó, Bormar hókumote dhoraitó, duniyaiye sintó endilla manúic accíl. Aziya endilla maincóttu tuáñra ki óiye de hoór né? Hodin de asé gom ammottú de asé hodin dhéñça am dóruwa. Yó de asé tuáñra dhéñçi uçá dóijjo de. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Allah de asé buzíbolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.